Dvni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 6 to 6 cì kèní 11 cì hø wur dvciq vsvng dvbv̀nò we. Nvlni dvgá tiqni taq ang nø júrøt chø̀m svng gùng nø shvngøtnòe. Weyv́ng nø ang wur vbv̀ngpv̄ng dvciq nø shì we vsvng tiq gø v̄le. Dvrá svrarì nvng Farisirìí nø ang svng cèllv́m mvtú lúnlv́m dvpvt nvlni taq Yesuí zàrì dvbv̀n daqò ma wa nø ang svng dvjv̀mòe. Iwe angmaqí dvdv̀mò rì svng Yesuí sháò rvtnø wul tiqpā dvciq pè svng angí èbúng nø vzv̀ng kaq èrip lúng a lòe. Wekvt wepè búng nø rip lúngì. Yesuí rá angmaq svng, namaq svng ngàí tiqkà røtna nìni, nvlni taq nø bv̀nlì shvlá wálv́m mvíni, bv̀nlì mvgvm wálv́m, gø̀nshaq shvlutlv́m mvíni, gø̀nshaq shvmv́nglv́m kapà wa lùng dvráe ma a lòe. Angmaqí angmaq shvngbe svng gurhømhøm yv̀ngò dvngí angí wepè svng nà wur èzúshì lúng a lòe. Wekvt wepè wur zúshì lúngì chvng vyǿ bv̄ná mì. Iwe angmaq nø shv̀mná hønnøt í zø̀nná mì nø Yesu svng kadø walv́m vyáshìe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.